läheksin, no mina olen, ma olen selle poolt nõus, et ma lihtsalt olen nõus selle sõit 50 või selle lisa maksma, et lihtsalt siin hotelli seal, kuna ma küll selline... Ah, türagi! Väga siin... Ah, võt nii, ei tahaks nii, olla nii. Nagu vaata. Oh, vaatasin yeah. Esimene korrus. Ilus. Ja ta ütles, et I'll try to do my best to get there tomorrow and clean that stuff up. Aga see tähendab seda, et ta aia korda teeb ja see tähendab seda, et ta lambist mingi kraabitsaga hakkab seda aknad, seda värvi maha korjama. Nii, tere. Põhimõtteliselt täna siis, ma ei tea, naudime elu lihtsalt, et... Oota, või hõme ei tahab pelada. Oota, mis siin näimub, või... Ai, siin pole sittagi. Tuleb keegi kusagil kõnes või midagi. Nebusekki. Okei, pohvi. Ma ei tea, lähme teeme midagi. Pela või midagi. Mõtleme, mida teha. Oota, mul sõber soots mingit rüsuspäki Minecrafti. Ja kõik seda Minecraft on pask, siis ma ei tea, hüppa aknast alla. Oota. Oota, see oli kusagil siin, oli see mingi üliilus mood. Oli see või? Oli see, jah. Aga ma seda videot vaatama ei hakka praegu, mida nii. Texture pack, valla. Nii vaatame, kas siin... No ei jumal, ei. Nii flows. Nii vaatame. Ei jõuta mine perse. Tõpa valla seda. Aga äkki, ma ei tea, tõmbab alla selle siis äkki väh? Oli õige nuppe. Ma ei tea, äkki tõmbaks alla. Oo, nii, ootak. Nii, mul sõber soovitas seda. Pidi ilus välja nägema, proovi pärgi. Aga mul midagi targemat siin teha ei ole. Nii, tõmbab. Aata, tegelikult. Tõvam oma krekile peale sulle. Sest ma ei vitsi seda õigele tõmmata. Nii, vaatab. Nii, T-Launcher. See on siis krek Minecraft, öelge kui keegi tahab seda. Võin jagada teiega seda linki. Nii, lähme siit kohe peale. Ma ei tea, pohvil. Okei, siis. Ma ei tea ikka vajal. No ma ei tea. Okei, siis. Igal juhul. Nii vaatame, mul oli kusagil, siin oli mul see link. See inimene saatis mulle selle. Ma ei ütle, kes ta on. Kõige nahti näete ta Discordi nime. Siin kusagil võiks olema see link. Nii peaks see vist olema. Nii ma saadab chati seda, nii kus see õige nüüd on. Oh, kes sa oled? Kes kurrat sa oled? Igal juhul see on krekitud Minecrafti link, kui keegi tahab. Language, mida mitte tehi, seda ma küll ei taha. Nii, vaatan, kas see töötab siis ka. Ai, see on lihtsalt, ei näinud seda. Nii, kas selle peab unpackima ka või ei pea? Kus teab? Ai, perse küll. Ma ei, oi, pläed. See peab perse minu. Ikka ei tule... Sa oled mingi Marek või? Marko või? Või kes sa oled?
midagi raskem. Selles pole mingit küsimust. Nii vaatame, kas see töötub käes siis. Ah, Marek, väga hea. Issand jumal, kui shit see välja näeb. Mis sellel vennal viga on? See on veel hullem kui see eelmine ju. Jumal, küll dramaatavus skin, mis asi see on. Tule see on pask, mine perse. Jumal, küll, ei. Silmad jooksud verd, tule see on nii halb. Nii, tove, vaatame, ma Steam äkki, seal midagi jääd. Oota, mul tuli mõte, mis teha. Minu perse Minecraft, sinu saad vaja putse praegu. Seda ka ei ole vaja, me mängime GTA-d moodi tega. Kõik ma pean oma telo tooma ja vaatama. Ai, aga nii kui nii keegi mu stream ei vaata, nii et noh. Oota, mida mit? Ei kuule supportida, küll ei saa seda, ma ei ole seda midagi teinud. Ma panen lihtsalt kopiida selle kusiti. Oota, vittu. Nii, mine. Ah, no pohvidust linkist aru juba, ma ei viitsi siin. Ai, tule, ma ei mängi neid eriti. No jah, täna ammeku põla, siis mul ei ole siit tegi teha meeluga. Ah nii, tuleb siis GTA. Vaatu, kas kannatab streamida seda või mitte. Praegu peaks net peaks korras olema. Või no tegelikult, jah. Ega mul net ei ole vaja praegu sellepärast, et ma lähen... Ma ei saa, ma saan ainult single playeris moodida. Sellepärast, et see on selline mood, et põhimõtteliselt... Ma olen nagu põhimõtteliselt ment. Moodi nimi on LSPD First Response. Keegi tahab, võin jagada. Ma ei tea, kus ma leian enam. Nii, siin on... Võib mingit tümmiga taha panema, mis ei ole copyright. Võib tegelikult hiljem CS-iga teha, aga ma ei tea, kas kannatab. Ma andan oma kreidi. Kellega sa räägid? Sinuga räägid. Sinuga räägid, sest et sa oled ainuke, ma tean seda. Vaatajaid üks, oh my god, ma olen nii õnnelik, see on mu parem päev, kõige edukam stream üle pikka aja. Ah jah, ma ei olegi streamindi üle pikka aja. Nii viskab ennast siia mind jaskanda. Siin pikka tutvustamist ei ole vaja, lihtsalt türa küll. Siin pikka tutvustamist ei ole vaja, et lihtsalt mängu käigus näete lihtsalt, mis siit see on. Oleme siin maiklina, hüppame katustelt alla, tavaline. Mingi Lamar vana jobi saadab sõnumeid, keda see kotib. Ootame. Nii, et ootame telost.
Nii, kelle me siit võtame? Tahaks keegi. Keegi nii pede ole, et mul endal kukka paha. Oleme FBI. Muis on jumala, kui on nii retardad, kui seda ei kannata. Okei. Okay. Päeva selle. Prof ei saa panna sul tulla. Kurv. Nii, FBI, mida vittu? Okei. Hell no, türa. Ma tegelt pohvi. Tavai. Pole sellega kunagi proovinud. What the fuck? Mida vittu? Mingi uncontrollable ju. Oh, mingi objense. What the fuck? Ah, türa kelgi on mingi. Oh, blöd. Oh, päris äge. Niimoodi kukku. Citizens reporting a grand theft auto in progress in Rockford Hills. Oh, where's Rockford Hills? What is the matter? All units, we have a possible 148 in Vespucci Beach. I don't know, copyright in the Savannah. B. Kuidas ma astun siin mitte? Citizens report a grand theft auto in Los Santos International. Ei, mina põtsin. Kasparus on Indigota. Citizens report a 503 in Vespucci Beach. Tere küll! Mäeta! H-J-K-L-O-P Võtke see küll. I, U, Y, T, A, nii väga hea, T täht. Mida vittu midagi on? See on nii raske juhtida. Okei, see on hea. Attention all units, we've got a criminal resisting arrest in Los Santos International Airport. Tegelikult ma saaks neid arestida ka, nagu mingi kõrvade tõmmata ja lihtsalt kinni panna, aga ma olen siuke karmendud. No one will survive. Citizens report a grand theft auto in progress in Del Perro. Citizens report a possible 503 in Pacific Bluffs. Officers report a suspect resisting arrest on a Great Ocean Highway. All units, we have a grand theft auto in progress in Banham Canyon. No mis vastus võtsed, mida vist? Tere küll, ma vajutasin seda nupukest ju. Tere ma hakkan nupukest. Oh, tere küll, no ekstriimida ei kannata ikka. Ah nii, võttis vastu nüüd. Palun ära pane need täie pasaga lihtsalt maha. Või suka, ma olen seda kriti. Copy that, dispatch. Animals on the loose. Ei kannata. Türa küll lähega ma kusitaks. Ma ta võib pommit. Oi! Mine kut. Ei kannata niiada, ei kannata. No mis siin toimub? Okei, vaata mis veel on. Nii, Civilizationi praegu ei kannat... Ah, Tavi, teeme Skyrimi. Sellega tuleks räägata. Nii... Teeme. Nii, võtame siis vanema save'i, sest mul oli mingi täist, mingi putsi, see oli mul natukene siit. Tere küll. No miks ma nii valida ei saa siit, ah?
Miks ma seda valida siit ei saa, mida vittu? Tab no. Aa, no muidugi. Ei, see, siin on väga putsis see. See on veel putsis, rohkem putsis. Ja see on sama putsis. Aga miks kõik nii putsis on? Taks mingit sellist kohta, kus veel ei ole kõik putsis. Okei, tundub, et see on okei. Peab vaatama, et vahepeal mingit save'i ei tee. Sest ma mäletan, seal üks missioon läks täiesti verese. Nagu, see oli, lihtsalt ma ei saanud näha seal. Okei, mingi... Nii, oota, ma pean nüüd telost otsin ka üles enda streami. Siis ma saan mängu ajal vaadata. Tõtti. Kus, mis on üldiselt suure maja surnud. Hiili. Ma ei tea, mis teha siin. Chillib niisama. Nii... Ma pean oma kordi wifi peale panema. Nii. No korras ja üks asja veel. Nii, guests, võtame kõik maha. Nii ja, nii kuidas ma, nii. Nii, millega minu osta, nii, nii see on osta. Anna sinu minu obere. Või siis mitte, mina ei tea. No, miks ta mul järgi käite, jobid reisk? Tõra, ärge tulge järgi mulle! Aga ootas me... Siis see tundub seda, ma pean nüüd ära tapma. Nii. Ootaks ma saan? Aga... Sul on mingi tõsised probleemid, mul on siks tunne, et... No, võin su natuke elu kergemaks teha sellega, et... Et ma ei tunne nuppe. Nii. Nii, millega me ta ära tapame siit nüüd? Paneme praegu sellega. Jaa. Bounty on peal juba. Või, mõeldad. Items. Mul on mingi paremat relva ei ole või? Panion, ei kuhad, küll see on nii shitti. Perse küll. Ma võtsin sita teivi. Kure maha roit! Kure ti vaene roit rais! Kure ti vaene pede rais! No nii jobi, seda maha nüüd. Nii, siit tee, nüüd mõlemad jobid on mul topil. Kus ma hobunen? Kus ma hobunen? Kus ma hobunen? Nii seal, nüüd jooksame ära. No türa sa taha! Ma pean uue mängu tegema, ma arvan. No ta või, teemegi siin streamis. Nüüd... Ta või, teeme siin läbi mängust. Sest ma ei viitsi praegu niimoodi nussida siin. Nõndega, nii. Teeme uue mängu. Marek on üli lohe. See on kõige lahedam inimene, keda ma tunnen. Üle enda kõik mingid suvalised jobid. Nii, ja siin tuleb siis pikem gameplay, ma arvan. Ja see on päris pikk seitsi. Järjest, kui ma arvastan Skyrim. Hei,
finally awake. Lamb üleval juba. Trying to cross the border, right? Walked right into that Imperial ambush. Same as us. And that thief over there. Damn you Stormcloaks. Skyrim was fine until you came along. Empire was nice and lazy. If they hadn't been looking for you, could have stolen that horse and been halfway to Hammerfell. You there, you and me, we shouldn't be here. It's these Stormcloaks the Empire wants. We're all brothers and sisters in binds now, thief. That's out back there. What's wrong mina with Stormcloak. Mulle me. Watch your tongue. You're speaking to Ulfric Stormcloak, the true High King. Ulfric? The Jarl of Windhelm? You're the leader of the rebellion. The mother rebel alert. Oh god. Where are they taking us? Oh, Marek, sa oled üli lahe. Räme lahe kutt. But Sovngarde awaits. No, this can't be happening. This isn't happening. Pretty pussy. Mida vittu sa? What village are you from? Nagu, ei, tõlis. Why do you care? Ja siis ta nagu, why do you care? Thoughts should be of all. Rorikstead. I'm from Rorikstead. General Talia, sir. The headsman is waiting. Kus sa keetaa, ma olen siin keskuks praegu. Let's get this over with. Sure. Mara, Dibella, Kinnereth, Akatosh, the vines, please help me. Marek, mis sa teed seal kodus, ha? General Tully is the military governor. Kas mul on jalad ka või? Aga mul ei ole jalgu. Mind ei olegi siin lihtsalt. Damn elves. I bet they had something to do with this. Ma arvan, seekord mängin maagi. Sellepärast ma ei ole maagi mänginud. Nagu siis tema tapab spellidega ja see on nagu huvitav. Ja minule meeldib. I used to be sweet on a girl from here. Ma eelmine kord ma olin ork. Still making that mead with juniper berries so extinct. Lihtsalt chillid, väga tore teada. I was a boy. Imperial walls and towers used to make me feel so safe. Who are they, Daddy? Where are they going? I need to go inside. Why? I want to watch the soldiers. Inside the house. Now. I want to watch the soldiers. Maagid on sitaks segedad siin mängus. Siin need spellid on nii ilusad välja kõik. Kus paugud asjad käivad. Let's go. Mis te konutate? Selg sirgeks, muidu kuidi vanaema annab kere peale sulle. No, wait, we're not rebels. Ei ole vä. Face your death with some courage, thief. You've got to tell them. We weren't with you. This is a mistake. Step towards the block when we call your name. One at a time. Empire loves their damn lists. Ulfric Stormcloak, Jarl of Windhelm. It has been an honor, Jarl Ulfric. Railoff of Riverwood. Kus lähed? Kuhu nad lähevad? What the fuck? Ei, ei. No, I'm not a rebel. You can't do this. Halt! You're not gonna kill me! You're not gonna kill me! Anyone else? You don't like running? Wait. Oh. You there. Step forward. Ai, mind ei ole siin. Ei, mind ei ole siin, vaata. Ma isegi ei näe oma jalgu. Oota, kurat. Oota, kus ma... Näe. Who are you? Aa, nii. Te kõik näed pedadel. Nii, ei nii pärjal, ei mida vitta teha. Ei, need kõik näed jobi teile. Oota, kus... Nord. Kõik näed nii jobid välja. Aga elf. Redguard. Ei, Redguard. Tere, küll ma tahan. Võtta, kõrat. Ma... Googeldanud, milline on maag. Milline on neist venikestest on maag? Maag. Ma... Sorry, ma tõesti ei tea.
vaata, siin ei ole maaki, siin peaks nagu olema eraldiske maak nagu. Ma ei tea, vaata, milline äge siis välja näeb. Okei, see on... Ja, see näeb peda välja. Kõik näeb nii peda välja. Aga ütle palu, ütle sina minule, kelle ma võtan siit red cardi, orki, nordi, mingi kaiit. Imperiali ma ei võta põhimõtteliselt high elf, dark elf, breton või mingi homma. Oota, stealth and magic skills. Dark elves are noted for their stealth and magic skills. Ja mis neil siis on? Oh, ma ootan selle vennikese, kuigi ta näeb päris liitanud välja. Ta näeb päris peda välja. Nii, võtame järgmise. Nii. Body. Sex. Ei, see nägi liiga... Okei, mille on kõige ägedam? See on päris, jah. Ei. Skin tone. Mida... Oh, see on jah. Nii, me peame ikka tugevad olema. Muidu ei saa naisi. Nii. Dirt. No see on nii pohv, Ma ei viitsi. No ikka paks nii hea peab olema. Jumal, küll. Okei, jätame selle. See on ka pohvi nagu need kõik on täiesti pohvi asjad. Okei, hiir. Okei, selle jätame selleks. Oh, habe. Kui seda lõuga ma küll näha ei taha. No, kui siis mingi habe, sellepärast ma seda kuridi lõuga ma küll näha ei taha, sest see näeb kole välja. No, okei, jätab selle. Nii, tan. No mis ma ta nimeks panen? Mis ma ta nimeks panen, ütle mulle. Oota, Peter Riv Night. Või tegelikult. Mis ma panen ta nimeks? Okei, Peter 123. Kuidas ma ükskõik kirjutada? Pete, 1, 2, 3, another refugee? Gods really have abandoned your people, Dark Elf. Captain, what should we do? He's not on the list. Forget the list. He goes to the block. Ei, ma ei taha suure. Ei ole vaja. Ei ole vaja. Ei, ma ei ole midagi teinud. We'll make sure your mains are returned tomorrow, Wind. Nii. Follow the captain prison. Ei, oota. Oota. Ei, mida? Ei ole vaja! Ei pole vaja tulla! Ei! Kuule, ma võin sul, ma ei tea, mingit trussikud puhtaks pesta või midagi. Ei ole vaja üldse! Ulfric Stormcloak. Some here in Helgen call you a hero. But a hero doesn't use a power like the voice to murder his king and usurp his throne. Ei ole vaja kedagi ära tappa! Ma võin su... Ei ole vaja! Skyrim into chaos. And now the Empire is going to put you down and restore the peace. Ma panen su maha, kule. Oh, mingi jobi karjub. Oh, jobi, aita mid välja. Carry on. Yes, General Tullius. Tullius. Give them their last rites. As we commend your souls to Aetherius, blessings of the eight of... Türa vittu, sa blessid, aita välja mid. Mul ei ole vaja. As you wish. Türa lõika otsast ära juba, mul on pohvi. Pretty pehmo raisk. My ancestors are smiling at me, Imperials. Can you say the same? No, pea lendub. Sulips. Verd lendub. You Imperial bastards! Justice! Death to the Stormcloaks! As fearless in death as he was in life. Ai, bled. The Dark Elf!
Ai, ma ei ole Dark Elf. See ei ole mina. Mina olen... Vaata... Ma olen see vend, kes seal majas on praegu. Nice and hard. Ah, ei ole vaja. Kuule, võtta see mask peast ära, sa näed jobi välja sellel. See on kole. Sai meeld. Oh, mingi venna pea on siin juba. Ära nüüd. Ära pea. Oop. What do you see? Oh, palun. Ei. Oh, yes. Oh, aita välja mind. Tõmba välja mind. Võta jalas kinni mul. Nuh. Vatsule nuh. Ja nüüd ma ei näe mitte mõndigi. Oh. Ma ei tea, ma tahaks näha midagi. Yarrow, what is that thing? Could the legends be true? Legends don't burn down villages. Oh joo, see on äge. We need to move now! Up through the tower, let's go! Ma ei tea, mis mõtted sinna torni otsa on. Uitli. Surma sain, mina jään elu, uitli. Nii sina sain surma, mina jään elu. Teen seda. Oi, raisk, ma põlen. Oota, kurjad, kuhu mina ma pean nüüd? Kurjad, kuhu mina ma pean? Kas ma just messin midagi? Jaa! Kuradi hiinlane! Hiinlane! Kuradi hiinlane raisk! Ma saan kuidagi välja saa, aga saan ikka... No jumal küll, ma kasvan pooled elud ära. Jou! Halvar! Ei oota, mis sa oled? Halvar! Ma arvan, et sa oled Halvar. Still alive, prisoner? Keep close to me if you want to stay that way. Gunnar, take care of the boy. I have to find General Tullius and join the defense. God's guide you, Hedmar. Tõks sulle on perjalil kohe nuga anda. Stay close to the wall! Oh. Quickly, follow me! Tule sina käid minu järgi teda. Oh, maagi. Selliseks tahan mina saada. Miks ta mind aitab? Ta on ju kõrdi imperial ja mina vihkan imperial. Mina tahan temaga. Ja ei taha selle kuret imperialiga olla. Minule mitte meeldima imperial. Nii, vaatame, mis me siit saame. Your hands are bound. We'll meet again in Sovngarde, brother. Trükkilakki, sa päästad lahti mind nüüd, väh? Looks like we're the only ones who made it. That thing was a dragon. No doubt. Just like the children's stories and the legends. The harbingers of the end times. We better get moving. Come here. Let me see if I can get those bindings off. There you go. Yeah, nii, väga hea. Nii, mis sul on? Nii sul on. Oh, täitsa paljas kohe. Mul on pohvi, ma ei mängi esimest korda. Nii, sul pole sittagi. Nii, ma ei taha mitte midagi. May as well take on your gear. Oh, kus ma olen jobi veel, või? Muidugi. Nii, võtame siit. Nii, weapons. Täna ma olen peale. Nii, see on kale. Ma olen ikka kuriti riided selgana. Nii, riided selga. Ja jalad putsi.
Alright. Get that armor on, and give that axe a few swings. I'm going to see if I can find some way out of here. Ah! This one's locked. Let's see that gate. Oh, loot. Damn. No way to open this from outside. Stamina low. Come on, soldier! Keep moving! Take cover! It's the escaped prisoners! Don't let those stormcloaks get away! Damn you. So captain, I'm done. Se teeb, see on damage. No, ta on igasugune. Nii, weapons, paneme selle, selle, mis kus ma maha sõin. Nii, härrel, paremas peal. Nii, see if you can unlock that door. Cops. Come on, let's get out of here before the dragon brings the whole tower down on our heads. Selles vaates, siis on... Damn, that dragon doesn't give up easy. Tere, ma oskan blokkida. See if you can find any potions. We'll need them. Storeroom. See if you can find any potions. We'll need them. Done. Let's get moving. Tahaks mingit kilpi või midagi. Trolls, blah! Hear that? Come on! See peaks two-handed olema ja sellepärast ma ei taha seda. Mis sinu on? Oh, sul peas ikkagi. Book of Dragonborn. Mis siin kottis? Lopik. Looks like there's something in this cage. Locked. See? Ja mask, ma olen professionaal. You can get it open with some picks. Oh, raha. Oh, sparks. Seda ma tahan. Sest ma olen ikkagi ju maag. Anything useful, then let's go. Oota, ma tahan veel lootida siin. Ma tahan lootida. Kilpi meil pole vaja, sest et meil on maagia. Igas mujal on midagi, ei ole siitagi. Oota rahaga. Ja vaata, mis sul on. Ma tean, see ei kaitse eriti, aga kuna ma olen maag, siis ma pean seda kandma, sellepärast et siis mu maagia tuleb kiiremini tagasi. Ja ma näen ägedam välja. Ma tegelikult pamme seal mütsi käes siis juba.
sest ma tahan niimoodi kohe niimoodi võimalikult kiiresti kohe maagiks ära minna. No võtta. No nüüd ma olen siuke üli epikne veel. Nekaks juhuks peab ikka kiires käes olema. Aga on siin midagi jääda. Siit tegi. Tohks kusagilt mingit hullult maagi asja saada. Kes see tiib? Oh, kulda. Kulla astab pärast maju vastu endale. Let's see where this goes. I'm not fucking with the Tuleks sõrrad mult kotid või? Läheks siis äkki. Mingi auk on seal, jõu auk. Ma ei tea, rushib läbi siit. Noh, mis sul on? Noh, sul pole siit tegist, saad soodan. Oota, koinid või? Koinid oleks küll. 16 kulda. Kulla kamakat. Neid pedasid ma vihkan. Kurad ju homodris. Kurdi homoseksuaalsete kalduvustega kaaskodanikud. Kuna see ette tuleb, mis tuleb kurdi ralo? Oh, mis sul on? Veno... Ja, ma tossin ära kõik juba. Selline vend olengi. Mitte kotti, mida sa juttu räägid. Vähemalt praegu mitte, sest spider räägid nii poolt. Neid siit siin ma küll ei taha. No mis siin jääd on? Mitte mõttik. What's the hurry? Türa, ma tahan ära pääseda siit. Nii, mis meil siin on? Nii, koina. Koinid on ikka jääd, jah. Aja, see... Oi, pljad! See ei olnud vist hea, et ma ta üles rattasin. Vist. Okei, ta ei tule järgi mulle, aga jah. Karvud ongi, kas sa rahulikult chillid kutid anda. Lähme põlema. Jee, saab põlema minna jälle. Ei saagi. See meid ikka seletab seal, mul on täiesti vahku. No, häge mütsi mees. Wait. Kes see teeb?
Nii kõigelt ma olen sinna kuriti Mage Stone'i juurde, siis ma panen endale, et mu maagia teeks rohkem damage'it. Muidu ma sellest siit ei kohe. Ma saan, miks ma jalutan, kui ma võin joosta. Nii, mis meil siin on? Thieves Stone. Mage. Nii, mingi... Nii, mis? Mis läheb taeva pool? Tahaks mingit raha leida käpe. Never should have come here. Oota, mingi pä... Ah. Siuke vend olengi. Ma käin siin sellepärast üle, et ma tahan raha ja rive... raha ja asju, mida maha müüa. Muidu ma ei läheks siia praegu. Torch. Ah. That was not good. Ta paneme mõlemasse kätte maagi, mis siis juhtub? Nii, items. Võtame... Selle võtame maha. Võtame rusikaga peksta. Lit, võib öelda. Ja nüüd paneme... Nii, panen mõlemasse kätte maa selle. Oo, sinna päge välja. Oppa! See nagu küll sitaks väge välja praegu. Sest ma tahan kuulda, et oma maaget arendada. Kullekest ikka. Kui ta ei tea, kui sa... Nojah, mul ei vaatagi kedagi. Nii, mingi pretty... Noh, mis meil siin on? Väga hea. Nüüd peab kõik nüüd korraks lugema ja siis sa saad selle sisu võimust kätte. Või noh, võiks kõiki lugeda. Kartuleid praegu ei ole vaja. Kuskil peab mingi lever olema. Mingi kriti... Nojah, lever peab olema kusagil. Aga kus? Siin on mingi kriti pulk. Aa, see on see. Nii... Kui kusagil mingi räägib broadcastime enda streami ja siis... Äkki tuleb natuke rohkem vaata ees. Sõnagi. Ma ei tea, tundub, et siit mist edasi ei pääse. Siit ma ei leia seda kordit leverit üles ja mul on teine, mis seal käsil. Ei viitsi otsida praegu. No, pohki. Eks läheb praegu niimoodi. Kusagile peab rämedalt spämmi võtma streamin praegu. Aga ma ei tea, kuhu ma spämmin. Ta võtab kaasa selle. Nii, kus. Huibli hundid on ka siin. Aha, mingi... Ui! Ja mis sul on? Mitte midagi. Jaa, aga nagu sotsiaalmeediat on nagu väga palju, et kus nagu inimesi kotib. Või äkki, ma ei tea, mingi instas laivu panema.
kuigi ma olen oma selle mingi kui ma olen selle ma äkki mingi ära unustanud. Äkki Discordis kusagil äkki. Nega, mulle meeldib. A dragon! I saw a dragon! What? What is it now, mother? It was as big as the mountain and black as night. It flew right over the barrel. Dragons now, is it? Please, mother. If you keep on like this, girl... Well, one of us has to do something. I said no! No adventures, no theatrics, no thief chasing. Well, what do you want to do? I don't know what then, you overheard, but the Riverwood Trader is still open. Feel free to shop. We did have a bit of a break-in. We still have plenty to sell. Robbers were only after one thing. I mean, yeah, but an ornament, solid gold in the shape of a dragon's claw. You could. Got some coin coming in from my last shipment. It's yours if you bring my claw back. I'm going to get those thieves. You should show those. I think I have a few old spell books laying about. If you want more, you'll have to go to the College of Winterhold. Ma arvan, ma olen sinna Winterholdi kolledžis. Ma stalker tüdrukule, no see muidugi. Frostbite ma tahaks, aga mul pole nii palju raha. Mis minul buks on? Tule, ma müün sulle. Nii müüme sulle mitte millegi asjale. Nii toitu. Mis ma sulle ei anna. Et me oleme maha pärel. Et ma praegu ei hakka müüma neid. Nii selle müüme maha. Nii weapons. Selle vaareksi peab maha viia ja palju raha mul on. Mul on piisavalt, et osta see. So this is your plan. Nii, siis items. Books. Logan? Yes. Nii, magic. Destruction. Now you don't have to go, do you? Nii, see on üks mu lemmik nüüd, sest vaata näe, see jätab. Selle pärast mulle esitaks meeldib see. We have to... No ja suurim fandrum on mii kaks aktiivset vaatajat, kes reaalselt vaatavad ka midagi. It falls barrel. You can see it from here though. The mountain just over the buildings. Oh, yo, oota, koer. Those thieves must be mad hiding out there. Those old koer. Are filled with nothing but traps, trolls, and who knows what else. Sinuga siis tegida. Skyrim on oma vanuse kohta päris. Päris sikka. Pretty well done in. Nii, sain oma tahan. New to Riverwood? If you're looking for work, go see Hod at the mill. It's my mill. Some folks... Of course. Here's the key to the house. Stay as long as you like. If there's anything else you need, just let me know. Oh, mis on? Võtame talt... Mis me võtame talt? Raha ei ole sulle. Potion... Oh, need on...
Take gift või? Ah, no, siis ma tõen üldse su tühjaks. Good day. Aga mis sul siin on? New... Ah, siin... What you heard about Ulfric was true. The Imperials ambushed us outside Dark... Water Crossing. Ei, nad kohe üldse ei näe mind. They knew exactly where a we A fine day to you, friend. May you die with a sword in your hands. 2 days ago, and by supplies, I suppose you mean weapons and armor? Alvor can help you out. He's our blacksmith. Of course, take what you need. But what's this all about? What are you two doing here? Nüüd oma võib-olla nüüd. Nii, nüüd sul pole sittegi enam. A dragon? In Helgen? It would explain what I saw earlier. Flying down. I don't know why. Things just go. The Jarl needs to know. We need to get word. The cowards! They wouldn't dare give Ulfric a fair trial. Nii, kretur. Please. Jarl. We're fighting for your own people. All of Skyrim would have seen the truth then. Siis on meemid. Juhupes on üks paneb juhugi jäätav ära ja teine paneb elektrit talle ja siis ta saab selline mõnuse surakka. Ja ma arvan, ma olen natukene valest. Hüppõõlik. Hüpp. Mul kõrst tundus, et ta ei hüppanud üle. Siis ta jäi mingi kindi sinna. Plantumi. Ah, oh, tule kõrge. Ja vaata näe. Lükkad, vaata. Jälle surruta on küll. Ilus. Ja miks muu? Ekraani peal mingi kuidi pere plekk on. Kuule, stream on nii kõvasti maas. Ai, ma olen ise oma... Kaugele see laseb üldse lase. Sinna laseb. Oota, vaatame siit. Eriti kaugele. Meil on päris mõtet. Nüüd puder! Oibla! Aga sul on jala mingi märjad või mida nüüd? Mis sa tahad, et ma pelaks veel? Mul on, noh, ikka, mul on päris palju mõte. Ei, sul ei ole suva, sul võib mingi oma arvamus olla. Order the yaw. Stop right there. You're going to rot in the Dragon's Reach dungeon. No, vaatame, äkki sa mingi pulli või midagi. Jail. Ma olen ikka veel oma maagi olemas ju.
What's up? What's on that up again? Is it? Sitaks aitavad, aitab suks. Say Helgen got hit by a dragon. One of those horrors comes here. We'll be ready. Brigands I can handle. Kes peded, ma tapan. No, ma tapan kuninga ära. What would you have me do then? Nothing? What's the meaning of this interruption? Jarl Balgruuf is not receiving visitors. I just think we should... Running low, my brother. What on earth is going on? Nailed it. Let's watch. Don't. Don't lose it. Wipe it. La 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 la. What the? Come on. Yeah, too long. What's the meaning of this interruption? Yeah, I mean, I think we need more information. Well, I trust you have something vitally important to tell me. Important enough to interrupt me in the middle of council? Gerda owns the lumber mill, if I'm not mistaken. Pillar of the community. Not prone to flights of fancy. And you're sure Helgen was destroyed by a dragon? This wasn't some Stormcloak raid gone wrong? Really? You're certainly forthright about your criminal past. But it's none of my concern who the Imperials want to execute, especially now. What I want to know is, what exactly happened at Helgen? No, Helgen is just a city. I should have guessed Ulfric would be mixed up in this. What do you say now, Proventus? Shall we continue to trust in the strength of our walls? Against the dragon? My lord, we should send troops to Riverwood at once. It's in the most immediate danger. The dragon is lurking in the mountains as a provocation. You'll assume we're preparing to go to Ulfric's side and attack him. Orma. Ma proovin, kas ma saan kas või ühe vennike seda. Oh, varastame midagi. Come to Dragon's Reach to discuss the ongoing hostilities, like the rest of the great warriors. Ta ei näe mitte mõnnigi, oh väga. Mis sul siin on? Oh, raha. It seems this damnable conflict has claimed everyone's passions of late. Me, I prefer my books and my spells. Wind, did I not? Did I meet the wind again? Did I meet the midakilis? Did I meet the pibayo? There's a tranquility in magic, don't you think? It is simply energy harnessed by those who have the will and knowledge to do so. On sul midagi head ka sinna. Tere, kui sul ei ole midagi head. Ma olen varas, näe, vaata, ma võtan siit rohki seda sitte või kõlida. Noh, kus on tulnud paukumisi või? Stormcloaks, Imperials, Dragon...
ma arvan, ma natuke veel huien ja siis ma vaatan mängu. Oh, kes sa oled? Ulfred, patron of the great clan Thakopol. Lähme mõrvame kellegi kusagil. Mõrvame selle venna ära. We are but ma- Oota, mingi homo jääb. Okei, ma arvan, et haitab uiemist. Noh, alt F4, noh. Ma ei tööta, noh. Aa, noh, okei siis. Miks sa siit kinni ei lähe, mis kuradi asi on see, kes see seda küll teab? No bli... No teeme siis lihtsalt niimoodi. Desktopi. Nii, oi. Nii vaata, mis meil siin veel? Oi, krofotoopias, mida vitt, miks mul see siin on? Hea küll. Et on ikka kõrdid see Flaus HD või? Vaata, kas keegi kusagil kõnes on või? Miks? Hakkame laulma. Okei. Mida või veel võiks pelada? Fortnite on olemas küll hea, aga ma ei tea, kas ma võisin mingi. No ootame, kui ta ära apteelib, siis võib olla. Noh. Ei midagi update, väga hea. Siis peab. Vaatame siis mis kui persoon seda sa keerand on vahepeal. La la la. Teeme parem mingi timmiga. Mida ka pohku pole midagi endses. Mida ka live ei kannata panna. Paname üli vaiks tausta ainele. Fortnite. What the fuck juhtus? Oota, mul tegi mõte, mida pelada. Kuna see inimene on online, siis... Tere, gangster! Tere, joo, aabits! Tere, need juurika ei lõpeta ikka. Just teevad siis.
Niin mun pakko. Mä en yritä kättä, mit saatu juu. Tää venat lisää tölit, et eilen, et hakkis mölis mun videokin, niin mä mölisin vastaan ja sä oli, et tule se anna asukoht vaata, et saamme seal kokku, et räägime end arusaamat sit selgeks, ei nää. Ma teadsin kohe ära venatava, mille röövide lihtsalt ja siis ma ütlesin, et ei tule, onju. Ja no mis saab, onju. Ja praegu tulen, onju, hakkan tagasi ujuma, eile üritasin ka mingi kaks korda mingi kätte saada. Siis täna hakkan praegu ujuma tagasi, onju, siit sukeldumiskohast ja mida ma näen? Mord Goldstein sõi Doritosid. Vaatan kurat peaga, olen kaldal, näen ainuke poisid siin kivide taga peidavad ja seal sujuvad, mitte kuskil ei saa olla. Vaatan, ai, plee, poisid oma autosse ronin. Ootu, tulen käima 5M's. Ma streamin praegu. Nii et võib natuke läägata. Kas saad aru, enad lockpikkisid moto uksed lahti ja istuva moto süüst? See on ainuke koht, kus nad olla said, et ma näeksin need Doritode söömist. Mida ma tutvustan siin mõste rodaks? Mis streami nimelt saab, ma näen followi? Ma ei tee Twitchis, ma teen YouTube's. Mis YouTube's on siis? Mida? Mis YouTube's on? Chillime NS ja Nurga TV 24 tellijat. Mis asi? Nurga TV on channeli nimi. Aha, Chilling NS on see kreti. Mida sa lendal lind on vaid? Üks inimene vaatab praegu. Näe. Ema jah. Ei, see on üks sõber. Mind vaatab üks väga lahe kutt nimega Master. Ma läksin kõrvalduseks maha need juudid lihtsalt. Ma tulen ka siis. Ma tulen aita. Nad saavad ainult selle kõrred auto siis tulla, sest need venad üritavad mind praegu kätte saada, onju. Ja kui nad seal kivida taga kuskil enda Doritosid oleks olnud, siis nad oleks, mina oleks seda chatis näinud. Aga kui nad seal kõrred autos sõjavad, siis ma olen küll selle ära. Tähem venad on mind kolm korda üritanud kahe päeva jooksul kätte saada, iga korda on ülekavaldanud, noh. Eks te? No, väiksed lapsed nagu mina. Ma praegu istun siin mäe otsast iga, aga lihtsalt siin neid. Aga ma ei tea, tulista aknes sisse ja vaatab, kas saab keegi kuuli. Ma läheks pihta neile küll, aga see on minu auto, ma ei näe enda ootakeid sellest. No pohvi, parandad ära. Ja praegu ma olen liiga kaugel, mul liiga resolutsioonine. Liiga reige resu on praegu. No tõmba läbi akna ja noh, tead ju, kui istuvad taga istmine. Ainuga võimalus ongi, et need istuvad seal. Oot, türa, ma olen kaval. Mis teed? Türa, ma olen sukeldun sealt kõrvalt, siis ma tulen sealt veest välja, ta on mul relva välja. No nii põhiselt lende ma ootust välja. Ma tulen ka käba. Ja ma aanen, kui selle IG teada vaata. Ära enne mine vaata, sest muidu sa... Nad on enamus, on nüüd kuuli anda sul. Ma tean näha, aga nad ei tohi. Nad ei tohi relva üli tõmmata, kui mina neid relvaga siin. Ah, okei. Aga ma ootan ikka ära sul. Ja poistel ei ole ka paremat teha, kui mind lihtsalt jahtida. Mästri otaks ma starvin ka. Ei, aga suht hale tegelikult. Kahju nendest pooled mõnes mõttes. Tõsi. Aga ma olengi see vee all kusagil. Kus veel? Ma ei tea veel. Sukeldumas. Ma ei tea veel, kus ma olen. Tervus see sa. Mul sitaks on mingi lag praegu. Ma arvan, ma saan kohe surma. Ma ei näe su server see oleks. Ei näe vä? Leier listas küll mitte. Ma saingi sur. Ma ei näe player listist, et sa oled. Ma panen streami kinni, ma nii ei kannata. Ei, aga jah, kõrred poisid üritavad, aga noh, selles